Skangther le Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphaih ou, tma mi sing khe bo somoing bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mtheh ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chumari bai brao maiphlai tong thou. Tini bo khe uchih Isor ni kautma salaima ri khaphang uaingsouhmo le, Kchusoyang Isor ni mmung no snilaima se. Chung Hebrew ni Bible bai pore ha sing khe Kchusoyang Isor ni mmung no le juda juda khe chung mai ou. Yar mi, kechinoi Kchusoyang Isor ni mmung no tui ye chung sanalaima chung khe na. Nai di, Kchusoyang Isor ni mmung wo se, bini nature, bini attribute, akhe bini personality no chung si mai ou, chung snikhouh mai ou. Amo thouhphi ya, bini mmung wo se chini sahka wo bung brekhe samung tang, abo ma joto rao pho chung si mai ou. Yar mi tini ni class bari nangthouhmo class, bari important class se. Kchusoyang Isor no chung sni mai ou, bini mmung deing yo se. Are mi tini le chung Kchusoyang Isor ni mmung no kedouh no tui ye chung salaigra na. Tei kedouh le chung part 2 wo chung sanalaima chung khe na. Tini le part 1 se ong nai, Kchusoyang Isor ni mmung kedouh no tui ye chung sanalaima chung khe na. Are mi no ang kaba ou, yaphang chiyom chudoh thoh ri ye, phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Nai di, Kchusoyang Isor ni mmung kehama le tma? Kchusoyang Isor ni mmung kehama le tma hing sing khe, bung Elohim hing ye are hing ye se, chung brouh mnusu no sni ri ou. Abo le buktui kautang mai sing khe chung Yarung bsung sunghama ni tanghama aro pore khe chung mai ou. Yaphang phuh wo Isor nougkha bai purthimbi no taoh phuh. Ro chung pore khe mai ha, yaphang phuh wo Isor nougkha bai purthimbi no taoh phuh, are hing ou. Ro Isor hingmo no chung Hebrew kauthai bai khe chung nai mi si ha sing khe Elohim are hing ou. Elohim hingmo le tma hing sing khe Creator God hing se. Joto no snamnaiha, sristi khenaiha, joto no taohnaiha, Kchusoyang Isor hing se. Akhe ma thouhphi ya ro chung tre keha sima le tma hing sing khe, bo Elohim, im hingmo le tma hing sing khe plural se. Keha thaoh ya, plural se. Are mi wo chung uaingsouhma le konai di, chung Kchusoyang Isor no le chung Trinity khe ro chung sikhouh mai ou. Kchusoyang Isor le khrouhtham wo keha Isor se. Bung le sahang ya. Tma mi sing khe ro, joto no snamnaiha sristi khenaiha Isor le sbo hing sing khe, plural se, keha thaoh ya. Yar mi chung si ou, chung khathoinai rao le, chung le Trinity no chung le khathoinai rao se. Mpha, Bsala, Phola Kthar. Khrouhtham wo keha Isor mo no chung le khathoinai rao se. Bo se ada gbangma Christian bsing pho tong ou, gbangma denomination tong ou, Kchusoyang Isor no Trinity hing ye khathoi ya rao tong ou, oneness no khathoinai rao tong ou. Bo se ro chung nuhkhouh se tong ou na. Bible ni poila verse wo se chung nuhkhouh ye tong ou, Kchusoyang Isor le Elohim se, Creator God se, plural se bung le. Yar mi chung uaingsouhma le kmanai di, chung smai kchamo chung ta ye se chung chai nai mi sing khe, Kchusoyang Isor le sahang ya. Himba khrouhtham no, Mpha, Bsala, Phola Kthar, khrouhtham wo keha Isor se. Bo se gbangma denomination, brao le khathoi ya. Nai di, bo Trinity no tui ye ang video snampaimo tong ou, nrao se nai ya khon tong khe, nai nai panda nung no ang kaba ou. Are mi chung mai ha, Kchusoyang Isor le joto no snamnaiha Isor se, Elohim are ou, Creator God, joto no snamnaiha, joto no taohnaiha, brouh mnusu rao no pho taohnaiha Kchusoyang Isor se. Bini character, bini attribute, bini personality le tma hing sing khe, bo purthimbi no snamnaiha se. Akhe ma thouhphi ya ro chung sima le tma hing sing khe, chung Kchusoyang Isor no khathoinai rao pho, chung boi boi daoh daoh khe chung Kchusoyang Isor no khathoinai rao, Jisu Khristo no khathoinai rao no pho se, chini spiritual wo chung no kta khe naiha pho Kchusoyang Isor se. Bung joto purthimbi no snamnaiha ongmo dei, joto no bung kta khe naiha ongmo dei, chung no pho no kta khe snamphi ou. Abo no Jisu Khristo le Nikodim no sa ou na, ang nung no kaugboi sa ha, tui bai phola wo achai snam ya sing khe Isor ni ha wo le hahmai ya. Kta ong ya sing khe, sristi kta ong ya sing khe, Isor ni thing le ha thanngmai ya. Bodei khe chung uaingsouhma le kma, Kchusoyang Isor se chung khathoinai rao no, chung Jisu Khristo no yachaoh lanai rao no, chini spiritual wo chung no chih kta khe snamphi ou, brouh kta khe phi ou. Abo no Sadhu Pol pho sa ou, je brouh Khristo bai pal tongnai le, bung le kta se ong ha. Nai di, kcham le pai se tha, himba kta se souhphai ha. Brouh kta no. Kchusoyang Isor se chung no kta khe snamphi ou. Abo pap ni bsaoh wo chung tongmo, chini spiritual pap wo chung gubule tongmo no Kchusoyang Isor se chung no uchih kta khe phi ou. Snamnaiha se bung le. Chung no snamphi ye, chung no kta khe naiha pho Kchusoyang Isor se. Tma mi sing khe Kchusoyang Isor Elohim se. Joto no kta khe na, sristi khe na se. Are mi chini thangmul wo life wo chung Jisu Khristo no chung khathoi khe, chini life no pho kta khe se Kchusoyang Isor khe ye tuisa ou, bo no chung siatma. Phai di taoh le chung knoima Kchusoyang Isor ni mmung no chung sanalma chung khe na. Knoima le tma hing sing khe Yahweh hing ou. Yahweh Elohim, are se bung snikhouh ri ou. Abo le chung buktui kautang mai sing khe phai di chung Bible kautang pore chung phalaigra na. Yarung bsung 35 ni tang 4ma. Bo rao se nougkha bai ha no taoh yag phuh wo brekhe chapai ha, abo ni kautma ong ha, Kchusoyang Isor ha bai nougkha no taohmo sal wo. Jero chung pore khe mai ha na, Kchusoyang Isor hing ou. Kchusoyang Isor ha bai nougkha no taohmo sal wo. Ro Kchusoyang Isor hing ou. Bo no chung Hebrew Bible bai chung nai mi sing khe, Hebrew kauthai bai chung nai mi sing khe, Yahweh Elohim are hing ou. Lord God, English bai khe Lord God hing si ou. Chini Kaubru bai khe Kchusoyang Isor hing si ou. Bo se Hebrew kauthai bai chung nai mi sing khe Yahweh hing ou, Yahweh Elohim. Chung tahama wo chung pore khe mai ha, aro bung sasaoh no Elohim are sni ou. Creator, joto no snamnaiha. Bo se tang noima wo khe bung sasaoh no Yahweh hing se bung sni ri ou. Yahweh Elohim. Nai di, bung sasaoh no Yahweh Elohim ye sni rimungma le tma hing sing nai di. Abo Yahweh hingmo ni mthaima le tma hing khe, Kchusoyang Isor abo Yahweh le brouh mnusu rao bai khe fellowship khe tonglai ni mchu ou. Abo no phnuh tong se. Brouh mnusu rao bai khe close relationship khe tong ni mchu ou. Mpha bai bsala brekhe close onglaimo dei khe se, Kchusoyang Isor pho brouh mnusu rao bai khe close khe tonglai ni mchu ou. Bihih bai bsai je rokom close onglaimo dei khe, brao le knoi yo keha, are hing chung Bible pore khe chung mai na. Bihih bai bsai le knoi yo keha se. Abo dei khe se, brouh mnusu rao bai Kchusoyang Isor pho knoi yo keha khe ong ni mchu ou, phola wo thangha khe onglai ni mchunaiha Kchusoyang Isor se. Abo no Yahweh hing bung snikhouh ri ha. Bo le Yahweh se. Brouh mnusu rao bai bodei khe hamyaglai ye, maya chálai ye tonglai ni mchu ou. Tma mi sing khe nai di, brouh mnusu rao no le Kchusoyang Isor bini saohmul dei khe snam se ne. Bini saohmul dei khe snam se. Akhe phola, akhe rangma brouh mnusu rao no le Kchusoyang Isor ri mi se. Kchusoyang Isor ni rangma se kongthoima dei da ri mi se. Kchusoyang Isor ni phola se brouh mnusu rao no le ri mi se. Are panda no Kchusoyang Isor abo phola bai khe ye, bini manoi bai khe, Kchusoyang Isor ni manoi se chung le. Bini yakpai yakdu rao se. Bini rubo dei khe snammo rao se. Are mi se Kchusoyang Isor brouh mnusu rao no betha hamyag ou, bari important pho no ri ou. Are mi se bung le close relationship khe tong ni mchu ou. Mpha bai bsala khe tonglai ni mchu ou. Bihih bai bsai je rokom hamyag ye maya chálai tongmo dei khe, chálai ye tonglai ni mchu ou. Abo no chung Bible pore khe chung mai ou. Bung haimthaohmo jati, Israel jati no le bini khuri are se hing ou. Bini khuri se. Israel ni khuri sai khe bu spo hing se khe Kchusoyang Isor se. Brekhe bihih bsai bai maya chálai hamyaglai tongmo dei khe se Kchusoyang Isor le tonglai ni mchu ou. Akhe mangthoh phi ya, Kchusoyang Isor le intimate relationship pho tong ni mchu ou. Nai di chung siatma, intimate relationship hingmo no chung Bible bai chung nai mi sing khe, saoh knoi yo snilaimo ma se. Saoh knoi yo snilaimo ma se. Nai di abo ni example no chung sa thanng sing khe, chung Adam bai Hoba ni kautma no chung nuh ou, Adam Hoba no sni khe, arphuh se brao Koyin no bsa mai ou, are hing ye chung English Bible bai pore khe chung mai ou, srai khe. Adam bini bihih no sni phuh se brao bsa mai ou, are hing ou. Abo se intimate relationship. Amang thohphi ya chung Gabriel bai khe Mari no, nung le sajla keha mai nai hing ye khubor toingphai phuh pho, abo Mari kma sa, Ang le keha chla no pho se sni ya khou, are hing sa ou. Chung English Bible pore khe chung mai ou. Ang le keha chla no pho sni ya khou. Tar mane kma se keha chla bai pho ang le pal tong ya khou, brekhe ang bsa mai phi mai ni, are hingmo mthai mana. Are mi chung uaingsouhma le kma sing khe, intimate relationship, Bible ni deing yo chung nai mi sing khe, saoh knoi yo snilaimo ma se. Ang pho bung no snimo ma, bung pha no snimo ma se. Chung Bible ni deing yo chung naimo ha sing khe, intimate relationship khe Kchusoyang Isor le chung bai khe tong ni mchu ou. Ang pho Kchusoyang Isor no simo, bung pha no simo ma. Bodei khe se intimate relationship khe tong ni mchu ou. Abo no chung Bible pore khe chung bai ou na. Jisu Khristo le sa ou, Nang phuh le brouh gbangma se ang nini mmung wo raohya buing hari tongmo se, mta himya ruhkhlai tongmo se. Akhe khupor kaham sa ye berai tongmo se. Arphuh wo Kchusoyang Isor le kma sa nai sing khe, ang le nung le snimo kroi khaoh, ro ni knoih ye thanng di, o samung hamya tangnai rao. Are se Jisu Khristo sasao tong ou na. Ang le nang no snimo kroi khaoh. Mami abo close relationship, abo intimate relationship kroi se. Yar mi chung uaingsouhma le kma, intimate relationship, mane saohknoi yo snilai khaoh ye. Chung pho Kchusoyang Isor no snimo ma, bung pho chung no snimo ma, bodei khe se close relationship khe tong ni mchunaiha Yahweh Elohim se. Yahweh Elohim se. Saohknoi yo snilaimo ma. Relationship khe chung Kchusoyang Isor bai akhe chini phola thangha khe ye onglaimo ma mchunaiha Kchusoyang Isor. Bodei khe se chung no yarung ni bsong song ni ma khe chung no sniri ou. Brouh mnusu rao no bung hamyagmo ni bthai ma no chung no phnuh ou. Akhe ma thohphi ya chung sehma, kethamma Kchusoyang Isor ni mmung le tmai se khe El Shaddai are hing ou. El Shaddai. Abo le chung buktui Bible mai se khe phai chung Bible kautang pore chung thalaigra na. Yarung bsong 17ma ni tahama. Abraham ni borsi 99 ká phuh wo, Kchusoyang Abraham ni thing nuh yag phai ye bung no sa ha, Ang le phainangther El Shaddai se, aini buskang wo hing ye hamyama mara kroi ong di. Nai di ro chung pore khe chung srai khe mai na. Kchusoyang Isor le sa ou, Ang le phainangther El Shaddai se, are hing ou. El hingmo le tma se khe Isor hing se. Shaddai hingmo khebu my supplier, are hing se. Phainangther se ang le. Phainangther El Shaddai, are hing ou. Ami ro chung uaingsouhma le kma nai di. Kchusoyang bodei khe bung sasaoh no El Shaddai hing ye Abraham no snikhouh rimo le tma se khe nai di. Ro chung pore khe mai na. Abraham le bini borsi 99 ká tham se. Arphuh bsa mai ya ong tong se. Arphuh banchi banchouh khe ong tongmo ni jora se. Abraham le bini le asama kroi khaoh kha. Tre ang le bsa mai nai hing ye bini thing le hopeless khaoh tham se. Asama kroi khaoh kha. Mami sing khe bini bihih pho ri thaoh khaoh msao ha. Akhe bini bosi pho se 99 year ká tham sa ha Abraham ni bosi pho se. Yar mi bini thing yo mungha asama kroi kha. Mungha uaingsouh tongma kroi kha. Bini thing ekdom hopeless ong se Abraham thing yo. Arphuh se Kchusoyang Isor le bini phaing tongmo no sikhouh ri ou. Ang le phainangther El Shaddai se hing ye. Nung asama kroi khaoh ongphi tongnang pho, arphuh nung ano asa di, ang le phainangther, ang le jeba khenma, ang le miracle tuibi mainaiha Isor se, lih lihma samung tangmainaiha Isor se. Are hing se Kchusoyang Isor le Abraham no snikhouh ri mi se ro chung sehma. Ang le phainangther El Shaddai se. Lih lihma samung tangmainaiha se ang le. Lih lihma samung nung no phnuhmainaiha se ang le. Nung ano asa mai ou, nung ano khathoi tongmai ou. Nini thing yo asama kroi khaoh kha khe phuh wo phaing rimainaiha le ang keha chouh se. Abo no snikhouh ri mi se. Ami ro chung uaingsouhma le tma se khe nai di, chung khathoi tongmo Kchusoyang Isor le El Shaddai se. Phainangther se. Chung no supply khe mainaiha, chung no chini nangmungma joto no rimainaiha, lih lihma samung, miracle samung no tang ye phnuhmainaiha Kchusoyang Isor se. Ang asa tongma kroi khaoh kha khe, aini thing yo hopeless souhphai phinang pho, arphuh Kchusoyang Isor keha tong khou hing chung uaingsouhma se. Lih lihma samung tuibi mai ou. Aini thing se biaram mai yag ye asama kroi khaoh kha ongphi tongnang pho, chung le Kchusoyang Isor no asa mai ou. Abo ma joto no pho ham ye tuisa mi, kthoi no torko hamri mi naima El Shaddai se, phainangther se. Aini thing asama ktorther bung tong ou. Aini financial de ang problem ye tong, El Shaddai tong ou. Ang asama kroi ong phuh wo, ang pho asa maimo ma Kchusoyang Isor se. Aini thing hopeless khe ong thanng phuh ni somoi yo Kchusoyang Isor tong ou. Nai di, chini bsa rao áda le baugla ong thanaima tong ou ne, drugs addict ong thanaima rao tong ou. Bodei khe drugs addict ong ye chini thing asama kroi khaoh kha khe ongphi thanng pho, bo le tre le pherao phai nai ya dou hing ye chung ma choungphi pho, Kchusoyang Isor tong ou, El Shaddai tong ou. Bung no abo drugs addict ni tuikhouh tuibi mai naiha Kchusoyang Isor tong ou, lih lihma samung tangmai naiha Kchusoyang Isor tong ou, chini thing asama tong ou, chung uaingsouhma le. Bodei khe se Kchusoyang Isor ro Abraham no snikhouh ri ou. Nini thing asama kroi khaoh kha, nini bihih pho ri thaoh ha, ri thaoh tham se. Nung pho no bura kha ha, bsa maima ongsi ya. 99 year ká thanng mi khe chung nai ga di. Bsa maima ongsi ya. Arphuh nrao no ang bsa ri nai. Nrao ni deing yo se jati betha phainang jati. Haching mko dei khe nang no bari nai, nougkha ni athuh khroi dei khe nang no ang bari nai. Bodei khe Kchusoyang Isor kau ri tongmo mthaima se. Ang le sasaoh no El Shaddai hing ye chung phnuh khou. Are mi chung uaingsouhmo le kma nai di, Kchusoyang Isor le jeba khe manai Isor se, lih lihma samung tangmai na El Shaddai se, bo chung si ye khrohma. Phai di tre keha chung nailai na Kchusoyang Isor ni mmung, abo le tma sing khe Adonai are hing ou. Kchusoyang Isor ni mmung tre kahama le tma sing khe Adonai. Phai di chung Bible kautang pore chung khlai gra na. Yarung bsung 38 ni tang 3ma. Sa ha, O Chubagra, ang no uaingsouh ja khe, nini sleingha no saohpheh ye ta thanngkho di. Nai di ro chung pore khe mai ha, O Chubagra. Bo no chung Hebrew kauthai bai khe chung nai mi se khe Adonai are hing ou. My Lord, English kau bai khe, My Lord. O Chubagra. Nai di, bo kautma le sbo sa mi se khe Abraham sa mi se. Kchusoyang Isor no O Chubagra hing ou, Adonai are hing ye ring ou. Aini Chubagra. Nai di, ro chung siatma. Abraham bodei khe Kchusoyang Isor no O Chubagra hing ye ringmo ma le tma sing khe, ang le Kchusoyang Isor ni tol wo tongnai, are hingmo mthaima se. O Chubagra, O Adonai, my Lord, are hing ye bo Abraham ringmo ma le tma sing khe, ang le Kchusoyang Isor ni tol wo tongnaiha se. Subordination hing ou. Ang le nini thing tola wo tongnaiha se. Submission, ang le nung no yaphaih tongnaiha se. Ne, yaphaih tongnaiha se. Obedience, ang le nini kau aini dei khe hing tongnaiha se, hing ye yachaoh lamo ni mthaima se. Adonai hingmo le. Ang le nini tol wo se tongnai, je khe ma tong pho, ang le nini tol wo se tongnai, nini kau aini dei se tongnai ang le. Obedience, ro chung si ma le. Abo dei khe brouh yachaoh lanai rao se, Kchusoyang Isor no bodei khe kosinai rao se Adonai are hing ye ring ou. Ro Abraham Adonai hing ringmo le abo no. Kchusoyang Isor ni ang le tol wo tongnai hing se. Bo se ro chung uaingsouhma. Chini mkhu bai le chung O Chubagra, O Chubagra chung ringmai ou. Bo se chini thing se obo obedience no ya sing khe, abo submission, Kchusoyang Isor no yaphaihmo ma, subordination chini thing no ya tong sing khe, Kchusoyang Isor ni tol wo tongmo ya sing khe, himba pap samung se chung bu tongmi sing khe, O Chubagra, Chubagra reing tong pho mungha pho chuhnai ya. Adonai, Adonai reing tong pho mungha pho chuhnai ya. Abo no Jisu Khristo sa ou ne. Phai di chung Bible kautang keha pore chung khlai gra na. Luk bsung 6 ni tang 26. Nrao ang no tma ni O Chubagraha, Chubagraha hing ye reing tong, himba ang samo no le tangphi ya ye? Nai di, Jisu Khristo kma kau sa tong. Nrao ang no O Chubagra, Chubagra hing ye tma ni baoh ye reing tong? Nrao ang samo no bu tangphi ya ye, are. Are mi chung O Chubagra, Chubagra hing chung reingma, chung reingmung ma le tma sing khe, bini kau aini tongnai rao se bodei khe reing nai. Je brouh O Chubagra khe chung Kchusoyang Isor no reing mi sing khe, chung le abo Kchusoyang Isor ni kau aini khe tongnaiha. Obedience, kau la ye tangnaiha, Kchusoyang Isor ni kau aini khe hingnaiha, tangnaiha chung ong ni nangnai se. Bo se chung O Chubagra le hingphi ou, bini kau aini khe chung hing ya tong sing khe, chung O Chubagra hingmo le mungha pho chuhnai ya, meaningless ong nai se. Abo no Jisu Khristo saphi ou, chung phai di chung tre keha Bible kautang pore chung khlai gra na. Mathai bsung 7 ni tang 21. Ang no nrao O Chubagra, Chubagra hing ye reingmo bai le kchuha wo le nrao hah ni mai ya. Himba Apa ni choungmo dei tangnai brouh se hah nai. Nrao pore pho chung srai khe mai na. Nrao ang no O Chubagra, O Chubagra hing ye reingmo bai le kchuha wo le nrao hah ni mai ya. Nrao brekhe hah ni mai nai sing khe, himba Apa ni choungmo dei tangnai brouh se hah nai. Tangnaiha ong ni nangnai se. Kau lanaiha ong ni nangnai se. Kchusoyang Isor ni kau aini khe tongnaiha, obedience ong ni nangnai se. Kchusoyang Isor ni tol wo tongnaiha, kau aini dei khe hingnaiha, agyakarita, are hing ye Bangla kau rao bai khe saphi ou. Kau aini dei khe hingnai rao, Kchusoyang Isor ni kau aini dei khe hingnai rao se kchuha wo le hahmai nai. O Chubagra, Chubagra khe chung mkhu bai chouh reing tongmo le mungha pho chuh ya bo le. Ro chung uaingsouhma le kma. Ro Abraham Adonai are hing ringmo ma le tma sing khe, ang le nini tol wo se tongnai, nini kau aini dei khe se hingnai. Abo no yachaoh lamo ni mthaima se. Abo no chung uaingsouhma le nai di. Chung Kchusoyang Isor no O Chubagra, O Probhu, Adonai, my Lord hing chung ring ha sing khe, chung kau lamo ma no chung nangnai. Obedience chung nangnai se. Kchusoyang Isor no chini bsaoh manang chung yaphaih rimo ma chung nangnai se. Bini tol wo chung tong ni nangnai se. Bodei khe chung tong mi sing khe se, Kchusoyang Isor ni mmung bai khe chung phainang phainang samung rao chung tangmai nai se. Mtai hamya rao no chung thokhlai ye chung command khe chung ruhkhouhmai nai se. Jisu Khristo ni mmung bai khe chung Kchusoyang Isor ni thing yo chung obedience wo chung tong mi sing khe se, chung o Chubagra hing ye rimo bai taingri ye chung kauaing yo chung tong nai, Kchusoyang Isor ni tol wo tong nai, Bible ni kauthai bai khe chung hing nai. Brao se Kchusoyang Isor ni phaing mai ye Jisu Khristo ni mmung bai khe mtai hamya rao no chung ruhkhlaimai nai se. Chung kau lamo ma chung nang nai bo se. Mtai hamya rao chini thing yo kri ye ma khaih nai se. Nai di ro chung siatma, Jisu Khristo ni mmung wo se betha power tong, phaing tong. Bo se abo phaing pho Kchusoyang Isor ni chung kau la ya se khe Kchusoyang Isor ni mmung no chung use khe pho chung ma chuh nai ya. Chung siatma rao. Abo no chung samung boi yo pore khe chung mai ou na. Keha Jihudi rao ni aokchai ktorther, Skeba ni bsa rao pho Jisu ni mmung bai khe mtai hamya ruhkhlai mi na. Sadhu Paul song Jisu ni mmung bai khe mtai hamya ruhkhlaimo no nuh ye, abo Skeba ni bsa rao pho Jisu ni mmung bai khe mtai hamya ruhkhlai mi. Bo se abo mtai hamya bai khe abo Skeba ni bsa rao no ulta langta khe khaoh se rudum khau hing ou. Abo mtai hamya rao bai khe abo Skeba ni bsa rao no hing ou, chung Jisu no pho si ou, Sadhu Paul no pho si ou, nrao le sbo phi, are hing ou. Nrao le sbo phi. Are se mtai hamya bai khe abo Skeba ni bsa rao no rudum ye hing ou. Brao Jisu ni mmung le la ha. Arphuh abo Jisu ni mmung ni phaing brao thing kroi. Tma mi sing khe, brao Jisu no se khathoi ya. Jisu ni kau ni se brao hing ya. Are mi se Jisu ni mmung la pho, abo Jisu ni power, Jisu ni phaing brao thing kroi. Are mi ro ang no samchungmo le tma sing nai di. Kchusoyang Isor ni mmung bai khe chung mtai hamya no chung ruhkhlaima chini thing yakmar tong ou. Bo se chini thing yo Kchusoyang Isor ni thing yo chung kau lamo obedience chung nang nai se. Subordination chung nang nai se. Kchusoyang Isor ni tol wo tongmo ma chung nang nai se. Bini kau ain dei khe chung hingmo ma chung nang nai se. Bodei khe chung tong khe se, Kchusoyang Isor ni mmung bai ba Jisu Khristo ni mmung bai khe mtai hamya rao chung thokhlai ye, ruhdung ye chung ruhkhlai mai ou. Bo no chung siatma. Abo no Adonai hing ya sing khe are ya. Chini mkhu bai le chung lagamo ni Adonai, Adonai hingmai ou. Adonai, o Chubagra hingmo bai Kchusoyang Isor ni kau ain dei khe hingmo ma bo alada se. Adonai hing ya sing khe chung abo kau lamo pho no loge loge wo thepha sing nang nai. Bodei khe khe se chung gboima bai khe chung Adonai, my Lord, o Chubagra hingmo gboi thema chung ong nai. Phai chung tol tre keha chung Kchusoyang Isor ni mmung no chung le na. Abo le tma hing sing khe Jehovah Jireh are hing ou. Phai chung Bible kautang pore chung le gana. Yarung songkhol phehnai ni tang 14ma. Are ong mi Abraham abo zaga ni mmung no khe rinai le Kchusoyang sei hing ye pha ha. Taoh thoh se bo no le Kchusoyang ni hathái yo abo le ri yag nai sei hing yag tong ou. Nidro chung pore khe mai ha na. Bo pho Abraham Kchusoyang Isor ni mmung no reingmo ni bthaima se. Abraham se hing ou. Ro chung pore khe mai ha, rinai le Kchusoyang sei. Bo no chung Hebrew bai khe chung nai mi sing khe, Jehovah Jireh are hing ou. Rinai le Kchusoyang Isor sei. Chung English rao bai nai mi sing khe, The Lord will provide are hing ou. Kchusoyang Isor se ri nai, Kchusoyang Isor se provide khe nai. Jehovah Jireh are hing ou. Kchusoyang Isor se ri nai are hing ou. Ami ro chung uaingsouhma le kma nai di, Kchusoyang Isor se chung no material blessing, chini bahai mthi ni joto suh nangmo ma rao no pho Kchusoyang Isor chung no splung ye ri nai ha se. Bung se splung ye ri mai ou. Chini kma nang tong, rangkhou poicha de, kma kma de, chung purthimbi tongnang samo chini material blessing, chini nangmo ma joto rao pho Kchusoyang Isor se chung no ri mai ou. Amo no Abraham le sa ha, chini joto suh nangmo ma no ri nai ha Kchusoyang Isor sei, are se Abraham bini experience wo bung mai yag bimo ma bung le si ye Kchusoyang Isor no sa tong se, bung pha tong song ha. Jehovah Jireh are hing ou. Bung se ri nai, bung se zai khe nai. Chini nangmo ma joto rao no bung se provide khe chung no ri nai. Jehovah Jireh. Are hing se ro Abraham le Kchusoyang Isor ni mmung no sakhouh tong se. Are mi chung uaingsouhma le kma nai di, chini material blessing no Kchusoyang Isor se ri nai. Chini nangmo ma joto rao no. Bo se ro the ang samchu tong ou. Chini khatungmo, khabaimo, chung mai mchumo le tre bara ma no le Kchusoyang Isor ri nai ya. Kchusoyang Isor ri ya. Jakob wo pore khe chung srai khe mai ou na. Nrao saing le saing ou, arphuh nrao mai ya, are hing sa ou. Tma mi sing khe, nrao khatungmo khabaimo bai khe saing mi, nrao mai ya. Tongthao cháthaomo panda wo nrao saing mi, nrao mai ya, are hing sa ou. Chini khatungmo chung nangmo ni slái tre bara, chini khatungmo rao le Kchusoyang Isor ri ya. Bo se chini nangmo ma rao le, chini purthimbi tongnang ksamo chini kma nang ye tong, abo ma no ri ni zai naiha Kchusoyang Isor, Jehovah Jireh, are hing sa ou. Nai di ro chung uaingsouhma. Waiha ni somoi yo Abraham no, Sodom ni raja bai khe ye, nung no ang bo sompoti ri nai, nung la di, are hing phuh wo Abraham la ya. Nini thing yo ang tong tongha daoh daoh pho se, juta mdu tongha daoh daoh pho se, nini thing yo maha mani pho la ya. Ang se nini thing la mi sing khe, ang Abraham ang chámo ma le, nung bai khe rimo ma bo se chá ou, are hing ye ang no nung sa nai sei, are hing se Abraham abo Sodom ni raja ni mungha mani pho la ya. Tma mi sing khe Abraham chámo ma le Kchusoyang Isor bung no ri mi sei. Nai di chung siatma, Abraham le betha nouhkhong chá ou. Bung le chánaiha se. Mami Kchusoyang Isor se bung no pa material blessing ri mi sei. Abo no bung le mung pha Jehovah Jireh are hing pha. Kchusoyang Isor se bung no material blessing srabo bung ri mi sei. Are mi chung uaingsouhma le kma nai di, Kchusoyang Isor se chung no srabo ri ni zai sei. Bo se chung le tma khe phi nai ha sing khe, chung le bini ha bai tongmulthihma no chung urtuh ni nang nai. Jisu Khristo purthimbi tongnai pho bini sichu rao no sa ou na, nang tma no chá nai, kma no nuh nai, chung phi ye ta uana di. Himba nang le tma khe nai ha sing khe, nang le Isor ni ha bai tongmulthihma no se skang urtuh di. Abo ni yakgu wo se nang ni joto suh nangmo ma rao le Kchusoyang Isor bai khe thephai ri nai, are. Material blessing le Kchusoyang Isor chung no ri ni zai sei. Bo se chung le ma khe phi nai ha sing khe, chung le Isor ni ha bai tongmulthihma, Kchusoyang Isor ni kauhaing dei yo chung le tong ni nang nai sei. Tongmulthihma chung tong ni nang nai. Bini ha ni bo panda se chung saohthaih ni nang nai. Bodei khe chung tong mi sing khe se chini nangmo ma joto rao no Kchusoyang Isor Jehovah Jireh, chini nangmo ma joto rao no bung se provide khe ye chung no jugai ri nai. Bo no chung siatma se. Phai taoh chung tre keha last mung chung sathaima chung le na. Abo ma le tma sing khe, Jehovah Rapha are hing ou. Jehovah Rapha. Phai chung Bible kautang pore chung le gana. Hingkhouhmo bsung sungchra ni tang 26. Akhe bung sa ha, nrao se Kchusoyang nrao ni Isor ni khorang no khna mi ong khe, nrao bini mkoih yo kroi ya khe tang mi ong khe, bini kau rimo no khna mi ong khe, akhe bini tuimungma no tui tong mi ong khe, ang Aigupta ha ni sahka wo jesuh biaram rikhlaimo no nrao ni sahka rikhlai ya ye toing nai. Ang le Kchusoyang se nrao no hamrinaiha. Nai ro chung pore khe chung srai khe mai ha na. Kchusoyang Isor Israel jati no samo ni bthaima se ro khe. Israel jati no bung sa ou, ang se nrao no hamrinaiha le. Jehovah Rapha are ou. Being tai biadi biaram hamrinaiha le ang se, hampanda rimainaiha le ang se, are hing se ro. Kchusoyang Isor sasaoh no snikhouh ri mi se. Israel jati no siri ou, hamrinaiha le ang se. Jehovah Rapha, are ou. Jehovah Rapha le ang se. Emi chung uaingsouhma le kma nai di. Being tai biadi pho hamrinaiha pho Kchusoyang Isor se. Bung le Jehovah Rapha se. Chini being tai biadi tongmo mo joto rao no hamrinaiha Kchusoyang Isor se. Bo se ro condition tong ou. Ro chung pore khe chung srai se maikhouh tong li na. Kchusoyang Isor chung no condition ri ou. Nrao se being tai biadi ham yag ni mchu khe, nrao bo bo khe di, are hing ou ne. Ro chung pore khe mai ha, nrao se Kchusoyang Isor nrao ni Isor ni khorang no khna mi ong khe, are hing ou. Nrao bini mkoih yo kroi ya khe tang mi ong khe, bini kau rimo no khna mi ong khe, akhe bini tuimungma no tui mi ong khe, are hing ou. Bo joto rao bini tuimungma rao no tui ye, bini kau rao no khna ye, bini kau aini khe tang ye tong mi sing khe, are ong khe se nrao ni sahka wo Aigupta ha ni joto suh being tai biadi no nrao ni sahka wo kláiri ya ye, nrao no ang drao ye toing nai, nrao no ang hamri nai, hamrinaiha le ang se, Jehovah Rapha le ang se, are ou. Ang le Jehovah Rapha se, nrao no hamrinaiha se. Are mi chung uaingsouhma le kma, condition le tmai se khe, phai di, chini pap chung kose ni nang nai se. Repent khe nang nai. Mami sing khe chung kuare chámung wo chung pore khe mai ou, Dayud le bodei khe sa ou. Nrao ni pap no ang skang kar khui nai, abo ni yakgu se nrao ni biaram no ang hamri nai, are ou. Chung uaingsouhma le kmai sing khe, biaram le tma bo chung brouh mnusu rao thing phai mi sing khe, pap ni bthaima wo se. Brouh mnusu rao thing yo biaram phaimo le pap ni bthaima se. Are no panda no chung pap no skang khoma khe ni nang ou. Pap no skang taing khe ni nang ou. Aro panda no chini pap no khoma khe nai ha sing khe, chung repent no khe nai, chung kosi no nang nai. Chung repent khe nang nai se, kosi nang nai se. Bore khe Kchusoyang Isor le chini pap no skang se khoma khe ou, tarpor se chini beingtai biadi le hamri ou. Abo no Jisu Khristo chlengnaiha no hamri phuh wo kma kau sa, ang nini pap no khoma khe ha, are ou. Nung bahcha di taoh le. Nini rehing tui ye bahcha di, are ye chlengnaiha no Jisu Khristo hamri ou. Skang the le chini pap no se skang khoma khe gra ou. Are mi chung uaingsouhma le kma phai di, chini pap no se Kchusoyang Isor thing chung khoma se nang nai, repent khe ni nang nai, chung kosi ni nang nai. Bore khe chung kosimungma gboima bthaima dei se, chini thing ham panda le souhphai nai. Abo no Dayud pho sa ou, nrao ni pap no skang karkhui gra nai, tarpor se abo ni yakgu wo se nrao ni beingtai biadi le ham nai, are ou. Are mi chung uaingsouhma le kma, chung khathoimo Kchusoyang Isor le Jehovah Rapha se. Bo le ham panda rinaiha se. Ham panda rimainaiha Isor se bung le. Are mi chung ham panda thuhnaiha sing khebu chung pho no repent khe ni nang nai. Kchusoyang Isor thing chung kosi ni nang nai. Bore khe chini thing kosimo chini pap no khoma khemo ma, maimo ni bthaima dei yo se chini thing beingtai biadi chung ham nai, bo no chung uaingsouhma. Are mi, chung Kchusoyang Isor ni kedouhmo no tui ye chung salai ha. Lih si nai Kchusoyang Isor ni mmung wo se. Bini phaing tongmo no chung sikhouh ou. Bini personality, bini nature, bini attribute, abo ma joto no chung sikhouh mai ou. Kchusoyang Isor le bodei se. Are mi nrao mchinai asa khe ou, tini rao bai khe Isor ni kautma chung salaimo. Gothoimo bai chámung jora wo chung no mchi mi nai bai, akhe samung wo phrang nai, Kchusoyang Isor chung no srabo kta khe ri thou. Khakchang ha.